Halo guys, welcome to my channel. Annyeong. Di video kali ini saya akan mukbang seblak kangkung. Sebelum itu, jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian atau ke sosial media kalian. Oke, nggak usah lama-lama, langsung ke videonya. Oke, di sini saya akan mukbang kangkung ya. Ada kangkung, ada gorengan, ada nasi. Sebelum mukbang, jangan lupa berdoa ya. Bismillah. Tambah cantik. Baru setengahnya guys.
sedikit lagi guys. Wow, sedikit lagi. Pedas. Habis guys. Tinggal goreng aja.
Oke, sekian video mukbang dan resep masakan seblak kangkung. Sekian video dari saya. Oke, sekian mukbang kangkung seblak dan resep masakan kangkung seblak dari saya. Sebelum itu atau sesudah itu, jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian atau ke sosial media kalian yang kalian punya. Dan jangan lupa klik tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video aku selanjutnya. Dan jangan lupa follow Instagram aku, Resti Eka Ramdhani. Oke, sekian video dari saya. Terima kasih. Kamsahamnida. Bye-bye. Ditunggu video ya. Ditunggu video aku selanjutnya. Bye-bye.